dukungan, arowa bhâreng Pa' Dewi. Entar ka tasè', duma entar mancing. Tong-ontongan neng Haruni, kaulâ pon andi' janji. Lamon senneng Pa' Dewi jhâ' nyarè neng laèn. Jukongan endah è pèngghir tasè', è pèngghir tasè', ajhemorra jhuko' kerrèng. Tong-ontongan Pa' Santoso soro dântè', poko' panjhennengngan jhâ' nyarè rèng laèn. Kong-jukongan arowa bhâreng Bu Putri, entar ka pasar mellèya ghulâ. Tong-ontongan sanonto pon padâ ajhânjhi. Karè senneng Pa' Santoso asareng kaulâ. Kong-jukongan bâkto bân-abân entara ma', entara bungkona Pa' Santoso kaka'. Tong-ontongan mon bulâ molaè sabbhân, kaulâ enga' ka Pa' Santoso ma' kajhânjhina. Kong-jukongan abhârengnga syuting sila. Iyâ, rowa padâ bâdâ tang mon entara arowa akadhi samèntor. Tong-ontongan Dusila abhâreng dhika. Poko' dhika kabulâ jhâ' mongkor. Kong-jukongan kaka', bâkto bân-abân entara ma' ka bungkona Ibu Dewi. Tong-ontongan mon bulâ molaè sabbhân, kabulâ ma' sanonto maddhâ ajhânjhi. Kong-jukongan dhi' abhârengnga Ibu Agus. Napè polè arowa jhughân bagus. Tong-ontongan kabulâ Bu Agus ta' osa todus. Poko' senneng kabulâ ta' osa èantos. Kèrèm salam kaka' dâ' Bapa' Sanur. Napa polè ghâruwa ma' Ibu Sanur? Pa' kampong Mokadem, Bu' Sugito padâ bâdâ. Napa polè Bu' Anom bâdâ è dâpor. Wa' bâdâ Bu' Saro polè ta' iyâ, Ka'? Bu' Sanur. Heeh. Jhughân Bapa' Sanur. Heeh. Mon arowa lè penanggung jawab è karjâna. Dudu Pa' Santoso, Bapa' Sanur lè' Haji Abdus Salam. Napa polè, Kaka'? Wa' bâdâ Pa' Misnawi. Bu' Misnawi, anèko jhughân padâ bâdâ. Kaulâ abit ta' alopo la apolong ma' sè cè'